Awang mesti dadi kéto yén ngayah, request ngayah. Dolar dong mandi. Maka dolar ya. Eh, balik Pak Gubernur bisa ngalu Panama. Tahu lagi istri Pak Gubernur itu? Nyén? Tukang payas. Tukang payas. Kening gua. Ada TV-TV-nya tuh. Nyén ada? Tahu. Titiang nunas ring Bapak Gubernur ping kalih istri. Ajakan si Iman ini. Jambi. Karena upah apa-apa titiang lain. Tahu lagi pasangan ini? Ya. Batu kacung. Yang berbobot. Siapa Presiden Amerika Serikat sekarang? Tanggal berapa Pak Koster dan Cok Acun dilantik? Ada alamatnya. Betul alamat? Benar. Tapi alamatnya? Alamatnya. Yang salah Jalan Mandiri, di bawah pohon rambutan. Betul. Ah. Ngodo adi, ado adi yang sumandang ayo. Dadi ratu. Ngeles baju, ngeles lano, ngelesin baju ratu nih. Dadi ratu, kain dapur, kain sumur, apa buin dadi kasur. Urusan dapur. Apa buin urusan sumur? Nyongcong sumur di kasur beli paling manjur. Boleh nanti bilang, tuh yang cek. Cek, cek, cek. Cek. Tinggi, cek. Tinggi, cek. Pornografi nanti ini rame. Orang nih. Ya, orang nih. Nih. Orang nih. Tumben ada pemain drama. Bapak Gubernur mau balik, tepuk tangan, Bapak. Daerahnya kayaknya, oh, bulan. Tapi mangkin Guminé ampun simpel. Napi wawan nang kéné? Yén mangkin aluh. Napi rereh aluh? Guminé ampun instan. Yén makan, ACK makan, tinggal nyemak, bayar. Yén mangkin, ngidurané ka pura, gampang. Canang nunas, canang nunas. Kuwi nu pidan mémén tiang yén ka pura, akan ngaé panggonan. Becik, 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 pangan tunas lungsurannya teka di pura. Yén mangkin tios. Benek nunas, tumpeng nunas. Coba idurané ngayunin benek sareng tumpengané katos cara batu niku. Kénten aturané Ida Betara, yén niku té kanti ajeng ring Ida Betara, suka Ida Betara. Saya Ida Betara suka. Yén sapunika dados kémawon. Yén ten idurané ngajegang Pacang makarya banten sané becik, wah, pang wénten tunas lungsuran. Sira ngajegang. Anak udah jauh jurang ngajegang. Tidak mungkin. Kuwi mangkin. Istri-istri pamekasné. Géning ka pura nganggo sabruk. Uning sabruk ané kamben jadi niku napi peliskat sambil wastan. Oh, iya, iya. Misalkan ke rumah dia, jegég. Langsing. Bangun peliskat. Demen tiang nepukin. Tapi, yén nengok nang anten. Bir misalkan nang rumah tiang boko. Bangun peliskat. Berdiri kemung, di kemung. Majeneng aja jelema. Dia berpikir menonang. Yén alit-alit di bawah umur SD, dados. Kari praktis nika dados, yén dados nunas titiang, ring ida dané bajang-bajang, istri-istri, ané lingsir-lingsir, diolas ampunasang anggén pisket kénten yén ka pura. Yén nénten nak mati dados. Yén né wénten nganten dados bodoh sih bodoh, tapi kan anggén. Dija tongos né. Bang kan jak ulah-ulah kan jaman sabrok kemudian tiang demen masih tiang nak muani demen nembungin. Ya, yang masih belah ini demen. Jangan nempukin. Sing kodak demen ada tiang tapi anggon situasi dija patut. Bumi mangkin ampun panas, bedik pembelinan nembung gadang manten wani-wani. Lur. Suama Lur. Ayo ramé dulu. Ramé. Ramé san. Né maka cihna maka ciri. Ida dané penonton ini jakti-jakti ngajakan adat seni dan budaya. Tepuk tangan ring. Tawang ci. Inggih. Iratu ida dané titiang makasareng sami minab sampun uning. Ring Bali tan wénten tambang emas. Tambang minyak tan wénten, tambang batu bara tan wénten. Menak puri aduh di Bali. Ané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Wayang. Riantukan kadi asapunika ngiring sareng-sareng ngajakan adat seni lan budaya malarapan Pesta Kesenian Bali yang ke-2018. 2018. Cang sing nawang masih yang tahun 2018, yang ke-10 sing tahu. 2018. Kan cang orang 18 né yang ke-10 kan cang sing nawang tuh. Udah, Pak. 40. Oh, yang ke-40 tahun 2018. Sing tahun 2018, tahun 40. Itu tuh. Tahun 2018. Ya. Yang ke-40. Yang ke-40. Tanggal 23. Pembukaan ini. Pada nih kan itu. Cai mang ayah mai manulung baru. Asin. Begitu adi sang sing gitu nah, sing. Anak seger, tapi sekar, segar, segar. Apa tujuan diadakan pesta kesenian? Apa tujuan? Apa tujuannya? Mencari perubahan ke arah positif, menghindari hal-hal yang negatif. Modelnya? Model negatif. Supaya tidak jadi trek-trekan liar. Seks bebas yang lebih berbahaya, narkotika, narkoba. Sing itu. Awinan titiang nunas ring iratu makasareng sami, jangan coba-coba mendekati narkoba. Apalagi mencoba, sekali Anda mencoba, pintu neraka sudah menanti Anda di depan. Iya, itu anjuran pemerintah tuh. Tapi kembali kepada diri kita sendiri. Ah, cang bilang semangat karo narkoba. Apa tuh? Ajak kurenan cai. Apa tuh? Narkoba bareng. Tuh maman ada bungut gitu. Oh, narkoba tuh berbahaya. Oh, narkoba nih ganja nih tuh. Sabu-sabu. Oh. Sabu-sabu. Sabu-sabu. Sabu ya, Mas yang suka bungutnya. Oh, ada sabu. Sabu-sabu. Oh, sabu-sabu. Selektasi sing adi. Pil KB. Pil aduk. Pil tuh, pil tuh. Pil. Pil ekstasi yang bukan ada lagi. Pil koplo. Oh, pil koplo. Ada dangdut, masih koplo. Kalau dangdut mesti koplo. Itu buat tujuan kembali pada diri sendiri. Itu tujuannya. Ah. Ngajakan seni budaya Bali. Budaya. Tanggal ya sing ada PKB, sing ada drama. Nyén aké kalau upat drama. Wajib. Ayo. Harga dramanya wajib. Kéngkén hargané? 20 juta. Dramané? 18 juta. Wow. Coba tiang alih pok ngayah sing mayah. Di ngigel sing mayah. Di mulihné mayah. Eh, promosi, Ci. Nyinawang. Nyinawang, bungut sing dadi gitu, yén ngayah, harus ikhlas ngayah. Dolar kan mati. Mata dolar nih. Lah. Woi, aja. Yang ci, pasti ci yang ci, kéngkén aja dolar menyamo harus tresna, subakti. Yang dolar mati, adi ci sing mati. Asik. Sing belum. mati olih titiang. Yén jani dolar mati, ané bu mati, to inget Alvin, ané nu idup ingetan tiang madan I Babak. Mindan jo ngalih lawak, ngalih drama tiang walih. Yang jawab maksin siap, kalau si cicing, masih belum alih tiang. Orang yang ngayah itu. Eh, balik Pak Gubernur bisa ngalung empat nama. Tahu lagi, istri Pak Gubernur itu? Nyén. Kang Payas. Kang Payas. Magending dua. Ada TV-TV itu. Nyén ada nih. Tawang. Titiang nunas ring Bapak Gubernur ping kalih istri. Ajegang seniman duéné. Jangti. Rauh, Pak, kapan-kapan titiang, Pak. Ayo, titiang nang beli baas. Oné nang pelantikan. Hah? Oné pelantikan. Pasti pelantikan di Bangli menang. Di Bangli menang Pak Koster. Ya, cang ping kuda milu di PKB. Engkén. Sing taén calon gubernur yang mau balik zamané. Apa jadi? Apa jadi? Wah. Men, atau Pak Gubernur calon. Lawan ki pasangané. Ya. Gatut Kaca. Si meremehkan Gatut Kaca bungut ini. Apa ki? Tuh nak bawa nama luung tuh adik Gatut Kaca lagi. Sing Gatut Kaca. Cok Aca. Wah, itu jai dong, menengah. Ya. Gatut Kaca itu jelek. Eh? Gatut Kaca itu panak bimo, nak kuat berarti, ané wajah wajah itu berarti kuat, nah, kalau di cilo menengah. Lo Gatut Kaca, naik. Itu Cok Kodro, Ongko Sukowati, Gianyar. Gianyar. Lah, matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Kan mau ngomong oleh dunia. Oh, mau ngomong, Ci? Mana aku sih ngaji? Ini yang sudah surya ini. Ayo, pesomo. Gelur-gelur malah. Aku lagi baru dong. Enggak. Sesenian adalah napasnya Bali. Seni budaya adalah napasnya Bali. Saya mau betul sampat lidi. Sampat lidi udah. Adi josan sampat lidi, ini sampat lidi. Cai sampat lidi. Cang sampat lidi. Oh. Mencing. Sampat duk. Engkén tuh sampat. Awal ini perbedaan sampat lidi dan sampat duk. Engkén. Yén sampat lidi itu ijo dong masih sampat. Ijo dong masih. Betén. Betén. Di tanahé. Di tanahé. Apa di sampat apa? Ada sampatan apa? Berenang. Dulu. Ané angkat. Hah? Kayak cicing. Kok nyampat tuh namanya? Ané nganggon sampat tuh. Nah, buat ané bu gitu, gitu. Nyampat ini. Brek, brek, gables. Hujan sampai tampiasan. Ini mesti tutut. Aing lacur sampat ini jenjang, lé. Yang siapa? Sampat. Yang sampat tuh di Julung. Di hotel. Aduh, Cok. Hotel. Sing? Tongos nyampat. Tongos nyampat, eh? Tongos nyampat apa, Ji? Iya, dong. Ah, ané nganggon malu. Ané nganggon engkén? Ané nganggon. Hah? Coba di kantor, ah. Hah? Sekretaris ané nganggon. Tidur dong, ané apa, Ji? Tidur. Tidur. Di keramiknya. Wih. Di marmernya. Wih. Di granitnya. Wih. Di porseliné. Wih. Penyalin. Sing misi penyalin. Porselen. Kéto tongos sampat tuh. Wih, lu suruh nyampat. Engkén. Dijo tongosé pacak anu di tembok nenek. Gantung. Bang sing hujanan, nah, jas ya dapat ini ngelinting. Caca. Eh, botlah. Jelék sampat lidi. Aduh, lu sampat lidi ini. Lu sampat lidi jelék pasti ada lu. Apa lu ni coba jalanin aku ni. Aduh, lu sing sepatu, dapat tutut bertampiasan kan. Eh, di jumah ci nak gotong royong kan onyang keton ibu-ibu PKK ni. Jelas. Gotong royong. Onyang apa sampat? Sampat apa, Bang, lu? Balidi. Aku sih waktu sampat. Kan jelas, kan nyampatan di tanah, nyampatan tai, nyampatan berak. Masa sampat duk, Abang, lu? Wah. Kenapa nyampat di sampat duk? Coba apa sampat lidi? Ibu PKK nih jegég-jegég nih. Oh. Jegég-jegég, wih, bainol-bainol, mau pusungan. Deng apa sampat lidi? Oh. Kita ngasih nyampat nih. Stres. Ngeles tuh busungané né. Ngeles busungané. Ngisi sampat lidi sing ngidang meni. Ah, jelas, untung ada sampat lidi. Ada sampat lidi. Kenyataan sing untung ada sampat lidi. Iya, iya, jangan sampat lidi. Bang ngidang meni busung, ternyata jepit. Ya. Obat ini, amat anget sampat lidi. Cuma jepit deh, Ibu PKK. Bungané baé nol. Jepit tuh. Ah. Ijo jepit tuh. Loh, jadi gua sampat lidi nih. Begitu lo sampat lidi. Oh, itu warna besik. Bin, aduh. Bin, aduh. Ibu-ibu PKK sedang asik kok nyapa nih. Oh. Sret, sret. Kok bawa pianak, eh? Mé, Mé, tiang ka mablanja sing ngaba pipes, ngaba pipes, Mé. Né ngaba pipes, oh. Eh, isi sampat lidi sing ngidang, eh. Engké, Mé. Pipes. Engké, Mé. Ini jepit sampat lidi. Liwat, lu. Mobil jepit tuh. Pindah jepit tuh sampat. Pindah. Au. Sini nyepit. Ané pané moné, wih, menang tes, seret. Akon majepit sing tahu. Ya, cang nyampatan tai, nyampatan nyanyat. Anget jepit tuh. Tiduran, Pok. Jangan dari sampat lidi, Pok. Ci. Oh. Bang cang ci dadi sampat lidi. Engkén. Kalau tak dadong-dadong nyepit. Asik. Iya. Dadong-dadong, iki wae, wae. Dot to tolih. Engkén. Sukseman sampat lidi nah itu. Sukseman sampat lidi. Cenik. Cenik. Yan pada dia besar, Cina kuat, Cina bersatu. Bersatu nih. Oh, ci ajak cang hidup di Bali. Bali sudah kecil. Jangan mudah diprovokatori, jangan mudah dipecah belah. Mari kita bersatu di bawah naungan burung Garuda Pancasila, di bawah satu bendera, yaitu bendera merah putih. Bersatu tidak teguh, bercerai kawin lagi. Ini kawin ya. Maka suruh cepengan lah, Cak. Suruh aja tambah-tambah. Aduh. Ngene lho. Ngene. Lah ya, wasa nyanyi. Lah ya, wasa. Oh. Terus sekretaris ane kamen montor dah. Ada. Boleh jam 2 jangan ini. Jam 2 ke sini. Ane sing demen, Cang. Ane sing demen, Cik, ya? Informasi. Oh. Coba cang tekuni kaju ngabur truk. Oh. Saya ngabur, masa koasti cang udah parkir. Koasti cang udah parkir. Pikir gue lu wayah parkir, masa seorang seniman PKB akan ibu masyarakat kena parkir, coba sih pikir. Saking takut, aduh, dia mobil sektak ya, Bro. Cang sing takut, Bro. Tapi kan yang mulu sing tadi, ampun, mriki, Pak, ameno belok, Pak, ulik lon, baru tadi masuk, kan gitu caranya. Oh. Berarti itu miskomunikasi, ya? Cang, cang, baru di Bangli ini kena gitu, Pak. Sing mai-mai, aneh lena, Pak, sing kena gitu. Yang mulu sing tadi ngambil mai, Pak, pindah aja, ambil ulik lon, ada masuk. Oh, gitu. Pak, harus semua yang seniman, Pak, biar apapun harus semua kena parkir. Satu tali wayah di asli. Nah, aja limo seket. Mangkin ulian PKB ini subuh. Ane cenik-cenik itu ngeranang jelek. Nah. Perlu tuh di, perlu dievaluasi. Oh. Bang Luung. Wilayah masa aku puri yang ngasasi. Puri uling telu jadi nendang deh. Apa yang pada kata nangkel, eh? Ya, cang sibuk. Menghitung aja, kan? Beli nasi. Beli nasi. Apa sih lu? Ya, wilayah masaknya dia mau dia beli nasi. Cang apa pipis, tapi asal sing cukup pis, cang. Oh, ci, kamu beli nasi, udah nggak pipis? Ya, dulu kok. Seniman lah, ya. Hijau, cang, pis. Ci, nggak apa pis, nih? Support tadi, support tadi dia. Coba jangan pipis, ya. Eh, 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 mana sih tahu? Masih apa pipis? Ah, capek saya, oyong. Capek. Beli, kan? Hah? Bakat di tangan kurang aja, Bang Acang beli. Aing, aing Mai suakan bungut sombong san. Sampat duk bos-bos ngaba pis duang tali. Ayo, wah, kamu ya bungut sing. Kan Bang Saru lacur aja lah, melacur aku pis 2000. Oh. Yang 2000 di harga cando sing mau beli nasi 2000. Mana hitungannya? Tidak opes. Oh, betul. Kalau aku ya, apa limang tali? Ah, 7000, Man. Kemana sih? Mana sih? Masih beli. Masih jinggo. Atau sana. Nah, tinggalin aja deh. Pas jam lah ya. Aluh beli nasi ini dagang makalukan sih. Dagang sate, dagang tipat, kalau dagang baju, kalau dagang cawet, aduh. Mulai jadi nyelimput dagang sih. Nyelimput dagang nasi. Jangan, Bang, malu dah, nih. Nih, malu lo kan, kayak masa. Coba, Bang, bener nih, lo nasi apa sih? Jadi makan ya gitu. Menjaga kebersihan. Oh. Bang, sing awak. Ada iya, ada nggak perlu. Perlu, no. Ada iya, nggak perlu. Lengkap misi sendok. Dah, Bang, nih. Nen. Ada. Ada sebelah, nah, itu, Bang. Sing kan tinggal basang yang cacah. Yang mana ngapa basang gede? Saya, Bang. Mau kancing? Ah, kancing. Kenapa dan ini? Kancing. Oh, kancing. Tujuannya? Kancing kita mau diisut. Kancing. Mau diisut, dah. Nggak ada emosi, yo. Aja bahasa Malaya. Lah, apa kemudian kancing itu? Isi bé sing tuyuh. Enggak. Ya, lo. Nasi, misi nasi. Misi. Sambal, sambal. Misi. Nah, mana cawan, Bang? Bang, saya kan nasi sepan. Halo. Enggak. Daging belungkung. Enggak. Bawang sih. Enggak. Masam. Tungan, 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 sakit pas aja. Enggak, jero jangan tungan, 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 tungan. Ada saja ya, mendak ya. Wah, ada saja, masam. Simpan aja ya, ya. Ini ada ini, ini, apa lagi? Saja makan. Ah, tenang aja, lagi keluar lagi. Simpan aja. Nakal pentingnya nanti sia sibak sama lalu. Bentar kolong nasi. Timbang makan di petel kan gitu. Jangan, Pak. Itu tukang di siang ya, lo? Siapa aja? Itu ada. Jangan. Jaminan mantu mana? Tukang di siang ya, dulu itu. Tapi gue, kan? Mau brengsek. Nih. Ai. Cang brengsek. Oh. Si kuda masuk pis? 2000. 2000. 2000. Cang limang kali. Ya limang kali sendok yang 2000 katik. Woi, wah. Wah. Jangan udah. Wah, cile, coba ayo, cile. Ah, biarpun 2000, yang penting idang nasi kan duduk bareng-bareng. Iya, karena aturan tuh. Yang dua kali kawan kateknya, yang lima kali sendok. Aduh, Amat, aduh, pedes sih kita harus ini. Kapan? Ah, ini cari mengajar nasi itu. Ayo, carane. Enggak. Cing ngomong tepuk, cang ngomong tepuk. Nyén rauh, nyén tepuk, cing orang tencang, nggih. Oh, nyén rauh, nyén tepuk, kan? Au. Cing, nggih. Au. Nah, yang penting sama nasi, macam cang betul. Nah. Son. Oke. Ini anak muda, orang muda. Apa ini anak muda nih? Ya. Wah, di sini guna gini. Wah. Oh iya, guys, lupa anak-anaknya zaman dulu nih. Di babak aja di belum. Ini anak muda. Mungkin kayaknya empat. Leken ini tegak. Itu nasi dia. Bang, Bang. Cik jangan nasi itu, Bang. Nggih, ini jadi. Lut, cik jangan nasi itu. Nggih. Bang, Bang. Saya bahasa gini. Lut, saya bahasa gini. Oh iya, saya bahasa gini. Sedar, main-main kan balik nasiné. Nggih. Pak, nyaman ini ke medal. Namanya, Pak? Nah, menci saya. Lah, aku nyemak dia begitu. Tan, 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 tan. Tongos ini cocok nih, Ci, ini cari. Bukan. Oh. Iya, bukan. Iya, iya. Yes! Yes! Ayo, betang aja. Yes! Ada yang disuruh. Wih, dia bertukar tongos nih. Pak, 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 sekan lah ya bahasa kita, Pak. Oh. Men bedak, Pak. Ajan gemelengan, Dut. Punya lah ya bahasa kita. Lautan modal. Nggih. Bisa, bisa, tidak bocor tuh. Air, dit benek. Air. Air, dit benek. Dit, dit, dit. Sendok. Oh, jangan cekot, jangan sekot, sendok sing lama bungkas, ya. Bahasa Ki Betek, kalau halus kita aja ngomong. Pokoknya dia nyesur, nyamuk jayu. Suan cuma nyamuk. Nggih. Nak kengken sudah sini, Pak. Coba, Pak. Ambil ini dulu. Beli nasi. Makin giliran itu. Rita kalau yang mama. Cekok ini kok belakang cekok nih. Niku anggon. Di giliran tijang kaki ini anggon. Coba tuh mikir. Sido di kota besar. Suat yang nyamuk jayu. Katik di Cibango. Ini nih kos di Bandung sih. Apa? Cai yang beli, Pak. Tapi ini yang Iwang. Oh, coba aku ayo nih, nggih. Niku kan waktu dipun mantan. Jakti, yang maseka meli nasi. Ipun duang tali. Yang duang tali, yang diunek maan. Ci limang tali, su. Limang tali, duang tali. Si cai diunek maan. Jelas. Mana sing mana? Wah, begitu cai, dia beli nih, Pak. Cai, wah. Oh, cai, wah, pesupes bedekan. Sebedekan, Ci, Man. Oh iya, bedekan, pesupes, bedekan, boleh nasi, kan? Oh. Mangke, mangke, kamu. Tugas ini, atuh boleh membawa serang di tiang. Bah, lur, iwak menyawa aja tuh. Atuh nasi, dong bareng-bareng, atuh gaé, jemak bareng-bareng. Kena nanti tiang lagi dengan bawa satu nih, atuh nasi, dong bareng-bareng. Masa iya beli aman? Wah, dia aja jelema kenyat, dia mesti kekeh, Ci. Oh, dia kenyat. Oh. Berarti kekeh. Tidak boleh nasi, bakal aja kan dibiarkan, kan dipegat, Ci, menyamuk. Ya, sing sancing aja ngelah di diri. Dan Ci kepuasakan nunas nasi, aponak. Ah! Iya, nih, dia. Bau, bau setan. Hah? Jani giliran cai. Napa mati kita nasi? Bisa bang urung nasi, nasi. Aponak nasi. Ini kan suud yang nyama Jaya. Ada. Wah. Lemu kenyat pin misi kekeh. Oh, titiang kenyat sareng kekeh. Oh, jelek kenyat sareng kekeh, eh. Menti jolong kenyat ajak kekeh. Oke, makin dong. Iya, ngelade lu. Titiang mataken, Bos. Ring baru istri-istri ané ampun tua-tua, jangan banyak-banyak. Coba nih ibu baju poléng nih, ya sing demen kita kenyat sareng kekeh, cek betul dong dia. Yén ten wénten i kenyat sareng i kekeh. Ida dané niki besik ten adu. Titiang ten adu. Adu ten wénten. Kénten kesaktiané i kenyat ajaka i kekeh. Lur, lur, titiang. Iko kéné kesaktian i kenyat ajak i kekeh. Yén sing ada i kenyat ajak i kekeh, nah sing ada. Eh? Sing ada. Bagian sing ngerti nih apané kenyat. Eh, Lur. Eh, kan. Nang coba sih. Hah? Sing kenyat, sing kekeh. Hah? Bisa sing jakan aja di kurang aja. Oh, yang kenyat kan jakan. Ah, yang kenyat, kopi sama ngaman. Eh, beli kopi malu beli gitu. Gua tang sing ngerti apané kenyat. Wah, gitu. Nah. Ayo nih kenyat kekeh. Ayo nih kéné becik otak sini, bakal misi kenyat, bin kekeh, bin begalangi mama. Antas mesti jago kuno. Oh, iya, belum. Ah, aduh. Silakan aja. Wah, wah, asal aja masih dua. Ah. Sombong aja dua. Sekan aduh ikan. Saja. Sekan aduh. Saja. Deh, tidak aduh. Apa kalau tes? Bahasa Inggris tuh. Wih, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Engkén, Ju. Bah, Dul. Yang bahasa Inggris kok nih. Men atuh ning. Yang gila bahasa Inggris. Nggih. Udah ngaruh lekah gila benawang. Kuning tapi dong. Bahasa Inggris. Nggih. Bahasa Jepang. Nggih. Bahasa Gedé. Bahasa Raja. Bahasa Cina Ceko. Dan yuk enak. Iku ajeng-ajengan. Tiang bahasa Inggris. Bahasa, bahasa. Atuh, ngartiang aja bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Nggih. Gampang gitu. Bahasa Inggris tuh. Bahasa Inggris. Tiang bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya? Indonesia. Bahasa Indonesia. Yén today. Hari ini. Woi. Oh, kan lo aduh. Lah kan raja. Niku kan mau sikit kan baru-baru besi-besi kan raja. Raja. Si Cino cang Kenci. Oh, oh, mentang cang kan nemu tuh. Sing nemu. Sing. Ratu ini raja Kenci, no melodor. Today, hari ini. Tomorrow. Besok. Tomorrow, besok. Titiang nak mangkin matakon sing perlu jawab besok, besok macam ada sien. Tomorrow. Sekan-sekan aja mau takon. Tomorrow, besok. Tomorrow, besok. Titiang nak mangkin matakon sing misi besok. Ada. Makin, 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 makin. Besok bos sing anunya niki. Titiang matakon mangkin jawabannya mangkin ujang besok jawaban. Ah, takonnya, Lur. Gelah lu pengapa penyen, Lur? Mangkin. Apa takon sih? Bahasa Inggris. Inggris? Oh, Malaysia. Coba kan takon. Nah. Tomorrow. Besok. Kan kucing di bangko bang besok ya. Yo kejawab gini Bang Dik, di Bang Dik. Tapi kemarin aku sing anu nyen ini kulen ini ini film. Nah, badeng, badeng. Oke. Inggris, Indonesia. Nah. Tomorrow. Besok. Kan dua gong itu, Bos. Tomorrow besok jangan milu-milu duen. Sing ngerti bahasa Inggris apa sing? Eh? Sama tumben, tumben lali kok masih kudo. Hah? Tomorrow, tomorrow, tomorrow. Apa ya, tomorrow, cang? Tomorrow, itu mesti ada. Cakap sing nawang bahasa Inggris. Ayah bahasa Inggris, asli sing nawang, kengkena mah. Itu, oh, tomorrow, asa, tomorrow bahasa Inggris, eh? Bahasa Indonesianya? Oh, besok. Iya, besok pin mani. Pada jam, jam mani, jawabannya, jadi jawabannya. Itu, mesti bukan nyablok kan gitu. Ini, tiang coba ngetes, nggih. Mesti jadi. Ah, si ngetes, ayo. Apa kalau tes? Tapi anu-anu niki, nggih. Oh, anu-anu. Ayo, timpalé takon aja. Timpalé. Nggih. Oh, nah. Hanya ada niki. Ada yang di sini. Nggih. Yén kangen apa timpalé itu? Mengkau. Wih, tuak nih. Lah kan raja. Kaja. Yén kaja? Kelod. Pas. Menik. Tun. Pelih. Raja pelih. Bilangan ké atur titiang, titiang kan matakén, takénan timpal kangin, kau, kaja, kelod, menik, tun, pelih. Ané, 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 baru cileng ampun, bagus, lengan. Cai lengeh aku. Adi lengeh. Coba anu dari lakoné kangin kau kaja kelod menik tun. Pasti betul sing anu tuh pelih. Cang takon coba. Nanti kelek rasanya. Tuh, Bang, kelek itu nih. Menang, menang tuh. Yang lakon bahasa Inggrisnya. Kangin. Oh, kaja. Hah? Menik. Tun. Pelih. Nengeng mata dua, Bu. Kangin. Oh. Kaja. Kelod. Menik. Tun. Pelih. Coba itu nanti nakon sing anu tuh pelih. Cai kan itu, Bang. Batin ini sing ini batin, batin. Batin ngomong pertanyaan sing jawab. Nah. Nah. Kangin. Kau. Kaja. Kelod. Menik. Tun. Pelih. Bener. Kangin kau. Menik. Ah. Aku kan aku bukan raja, kena raja. Asal pelih pasti bener di mana raja. Engkén, dek ketok itu tak kau lanji. Men maksudnya timpalné. Yang dek ketok itu lah jaga kampil bisa suara lo. Baru nama Ji. Nasi apa tak? Dani, akampil, akampil, minyak akarung. Nah, lah kalau tes dia dan yang tes. Oh, yang tes. Coba. Iya, iya. Yén pitik, apa méméné? Tapi pitik. Oh. Swastiastu. Swastiastu. Oh, bénjang sibuk, kan? Nah. Jam 10. Ada napi? Ngiring ke pasar lukat. Ah. Aduh, nah. Ya kau aku ngemelan pitik. Oh, pitik. Oh, pitik. Kau. Pada jaya ini tulisan pitik. Lecak. Ai, ada keras dengan ini. Ah, orang. Pitik tuh. Kau. Pitik. Kau. Yén pitik, méméné pungino, bapané kurungan. Yén kitrané kancingan. Oh, bocil. 100 timbal biji. 100. 100. Tambah ambil 100 ya. Yang. Oh. Yén godél, apa méméné? Sudané uning pertanyaan nik-nik bang berbobot, lagi metakén. Aja, godél, godél. Halo, sampi lu. Bener. Ada. Jadi, yang aku ada, ada metakén. Belakang raju masih buka pintu. Oh, yén godél sampi aja méméné. Ah, satak timbal biji. Oh, bisa terus yang satak. Loni lona, aku 100, 100, nah. Nah, yén jani ci bisa jawab. Amas biji ni. Siapa? Unen. Siu bang lah. Siu. Wih, sama. Oh, pasti lu petakon. Nang dengar, Bang. Nggih. Bawang kok dia. Yén méméné kucit. Panakné apa? Yén méméné kucit, panakné apa? Yén méméné kucit, panakné kunyit. Aku raja kan ada latihan pulas. Bisa dijawab. Anak kan apa anak kucit? Kan tamu niki lagi ada berbobot. Siapa Presiden Amerika Serikat sekarang? Tanggal berapa Pak Koster dan Cok Acu dilantik? Sampun iki lho, yén kucit, yén méméné, kita lagi dulu. Oh, gitu. Raju, raju. Yén, kok mau banting jelas tuh. Yén kucit, méméné, méméné céléng. Bapané kena lagi bapané. Bapané kaung. Lengkane lendres. Selingkuhane saddle bag. Wah. Asal kucit kasih céléng mémé. Sing ada kucit mémé céléng. Kucit aja céléngé menakan kucit. Aja coba céléng menakan kucit. Oh, saja. Bila mara inget. Apa itu? Mémén kucité bangkung no. Oh, bangkung mémén kucité. Ah, mangkin nunggu di jang. Nengokin apa di pacebuk niku napa? Ah, héi, pacebuk, sing pacebuk. Man, Facebook. Semang ada Facebook. Kepanak yang masuk Facebook, Facebook. Eh, kan lagi Facebook. Au. Oh, Facebook adané. Iya, nengok, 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 nengok. Bangkung jubang bergoyang sing ada. Sing ada ngelawan nak kucit tuh. Apa? Yang tuh. Bangkung jubang mula sing ada ngelah panak. Oh, ya, dan jubang dan mana? Oh. Bukan ini dia mau mana kan? Sorry. Hah? Di survei di sebelah rumah, terus itu di kan. Aku ni raja, aku ni raja. Coba lagu dari raja, Bu. Nih, raja céléng, nasihat. Wah, ya. Di SMP 1. Lah kan menyambung aja. Oke. Jadi, paman, kira-kira. Lah. Yang menang ini hari. Oh, iya. Sampun ya, kita. Jadi, Héi, ini jangan sampean. Turut, turut, turut. Iya. Yes. Yes. Iki macam-macam tuh belum kawin itu. Boleh. Bapak. Iya. Aman banget. Iya. Bapak. Iya. Bapak. Iya. Aman banget. Betul kan bangsa kan? Cak pisan kan raos apa tinggal di jam. Paman bapak. Paman dulu. Apa, Pak? Paman. Ya. Tumben lah, ngigel dini. Nyai, udah selesai ngigel dini. Bé, ampun, aku sekolah niki. Mangkin. Katanya kan acara panganjali umat, kan? Bukan panganjali umat. Oke, terus, terus. Ke sana lu, Mbak Dewi. Om Swastiastu. Woi, cara yang baru mau. Laki, atau muslim nih. Orang Om Swastiastu kayak sing dang, kayak ngajakan Bali. Saya ampun, Om Swastiastu, Om Swastiastu. Kejar nyaman nguguk. Om Swastiastu. Selamat malam, rahajeng wengi, gede pening penonton. Pembawa. Ruangan. Ah. Apa gitu? Men atu bahasa napi dong? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris kéngkén tuh? Good evening. Good evening. Ci, bahasa Jepang. Kéngkén tuh? Konbanwa. Inggris Jepang. Bawa. Good evening, selamat malam. Oh. Konbanwa, selamat malam. Siapa lagi nyawang di ngetang? Aduh, kuno. Itu kan bahasa Cina tuh. Oh, bahasa Cina tuh. Apa ngan? Bang, anu nih. Ada cang wayan. Oh, wayan. Inggris boleh, Jepang boleh, Cina boleh, tapi jangan lupa dengan bahasa ibu. Dalam ada ibu nih, ya, oleh. Ah. Ya, bahasa ibu ada ibu nih, ngore. Mana ibu nih, yang ngore cuma? Ngerti bahasa ibu atau bahasa ibu adalah bahasa Bali, jangan dilupakan. Oh, kada nak bahasa yang lain aja ibu. Ampun, sampai né bahasa Bali. Tetep ajengan bahasa Bali né, orang aku nak Bali, bahasa Bali né ajengan. Patut. Oke. Apa tuh? Kali-kali pipis yang dua bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Cina, énggalan ban pipis. Iya. Ini jangan hidung dia. Coba sabarnya nih. Sukanya loris, asep sih. Ah, itu benar tuh. Tapi lu, ada napi lu? Iya. Wah, di gundul tuh. Ya, lo ngané gundul, ambil tuh. Kéné irit. Irit. Mamos yang beli sampo. Ah, irit lagi sampo yang mabok apa sampo, eh? Sabun ini mau nyampe subi kan main. Tapi ada kéto-kéto demit nih. Demitné tawang ki. Engkén. Kudu sing bang itu. Aduh, kayak kandung nano, manis rono, anak ini bang nih. Masa bapak kena mundur bae lah. Apa? Pak poster tuh. Beli tuh, dia tuh, apa, Mas? Yang balik ke tulis. Ayo, tulis aja. Pasti ada nama, ada nama, Mas. Pasti. Dua, gendeng. Dua belas. Sira keserene. Ada Diane. Dua Agung Ayu, ya, dia Inul Darakusta. Oh, adalah kusta. Lenan kusta. Darah kusta. Gek dia Inul Darasusta, Ayu Ting Ting. Ah, ini kan jangan mau ganti ada apa sih? Ini ada, ada. Penyanyi dangdut teh. Ini ada. Ane gini, gini, gini. Ini ada, ada. Tasya Tuti. Aku mau ganti adan, ci mau ganti adan, cang ganti adan masih. Iya, ada sini. Adan cange. Oh. Kung Haji Rhoma Irama. Ah. Kung Haji. Menyen benangnya. Haji Rhoma Irama. Oh iya, di Jakarta Haji Rhoma Irama. Yang ke Bali jangan Kung Haji Rhoma. Haji. Ini dia tuh. Kan? Nggih. Nah, nah. Madué lamat. Napi lamaté? Alamatné, Gang Salak, Jalan Mandiri, di bawah pohon rambutan, Bentuk. Ah. Alamat napi gedung Gang Salak, Jalan Mandiri, di bawah rambutan Bentuk. Eh, apané tuh? Eh, Bagong, betul kan nganu betul? Kan jog enten di bawah pohon rambutan, pohon sentul. Sentul, betul. Betul. Ada orang ini. Sentul, sentul. Betul. Ini anak mandul. Oh, aman, ampun. Alamat. Tapi lain paling dua. Oh, cara jani ini zaman now apa? Otsak apa dari Otsak. Ijen kan, Bang. WhatsApp. Oh, WhatsApp itu apa modelnya? WhatsApp itu? Oh. Ini yang timpal, HP-HP itu WhatsApp, yang pangalo kan WA, wa. WA, wa. WA, WA. WA. Cila WA ya, yang pangalo, cila WA yang pakai WhatsApp. WhatsApp. Ati WhatsApp kok. Oh, WhatsApp, bro. Kenapa malah WhatsApp, WhatsApp ya olah. Nggih. Instagram ya olah. Nggih. Telegram ya olah. Telegram. Garam ya olah cuma. Garam gue. Ah. Lo pangkas sama gue nadu deh. Ati bungut. Aku bungut, Raji. Cangkem. Oh, cangkem. Wah, boleh lah, udah, cangkem itu. Yang itu bagong cangkem. Beji. Ci, cang ada bungut. Eh, raja kan nak raja. Wah, padu ada aja aku beli raja aja. Iya, nih, ide laku, aku raja ya ratu, ratu. Oh, ratu. Asing. Mau ide laku raja. Ya, belum ratu, raji. Nggih, nggih, nggih. Nah, nah. Aku lagi galau, tau. Eh, tenang. Anu, nak nomor-nomornya udah nih, tuh. Oh, nomornya. Tawaji, galon, tawaji. Ane wadah yeh, tuh. Ah, tuh galon, ada itu. Bentuk ane tidur-tidur ngene, tuh. Ah, balon, ada itu. batuk tuh. Apa tuh? Eh, kalau tuh nak sedih nawang Paman. Oh, sedih tuh. Oh, wausan mau seneng makin sedih saja napi ané sedih alatu. Lah, konon bakat bangun. Wénten nomor itu. Ada. Oh, nomor. Terus, terus. Main, eh, udah aja, eh. Aja jauh deh, jauh deh. Tapi nomor. 085737, lo maju, gue tinju. Saya Bapak, saya Belur. Mohon dukungannya di Pil KB yang akan datang. Oh, pil KB, apa dari PKB, pil KB. PKB, Pesta Kesenian Bali. Pada yang PKB. Oh, Bali Bengkok. Bengkok. PKB, awak. Mama. Yang. Yang kan lagi sedih, Mama. Sedih mungkin. Yang orang ibu. Mangkin sapuniki pang ratu sedih. Ah, wikan adu gending. Gending mangke. Nggih, terus, ya. Sekana adu gending, kerasan deh kisi-kisi. Terus sing nasi ya tuh. Nggih, gending. Bali sayang, mai ja paken tiang. Ijo, ijo, ijo. Dini ada samping tiangé. Baik. Tiang kén beli. Woi, jam hitam tadi di sini. Paman Babak. Titiang. Buin pidan paman mati. Ah! Paman mati, tiang tusing peduli. Dengan api, buin tiang berani center aku main drama mati udah tiang. Aduh. Api dengan ini. Becik kan lagi mau gending ada becik. Cantik dengan tuh ini. Gendingan ané dari mangkin ini kan ané. Niki, niki dua gending. Dua paman gending. Ané ini tuh ané mesti bojog-bojog tuh, bojog bungkil, bojog lacur, bojog lacur. Aé, yang bojog sugih adi lacur adi bisi. Yang lah gending nawang tuh. Iya, tuh. Baik, ini. Benar, Bu. Tapi jangan sing tuh gending jauh. Nyén. Tuh bojog orang. Nah, tuh gending baru ané. Sing kena ban orang apa. Judulnya itu. Judulnya sing kena ban orang apa. Pasti lo. Yang penting pasti lo. Nah. Sing kena ban orang apa. Lanjut, naik, lanjut. Eh, malu. Nah. Iya, aduh, ngene warak itu. Si Windan mah gending nih. Nek sing kena ban orang apa, judulnya sing kena ban orang apa. Nama gending? Ada ngelar ai ini. Nama benar? Sing kena ban orang apa. Ayo. Sing kena ban. Sing kena ban orang apa. Lanjut, lanjut. Sing kena ban orang apa. Sama, sama. Sing kena ban orang apa. Maksudnya jangan sing kena ban orang apa. Maksudnya lanjut. Sing kena ban. Ada muntungnya gending, eh. Cai sing ngerti apa cang sing ngerti nih? Kayaknya nih. Cang apa orang? Judulnya lain ini, judulnya sing kena ban orang apa, gua sing kena cang orang apa, apa orang itu. Sekarang aku dua mengenai. Judul-judul ini tahu aja. Judulnya coba judulnya. Aduh, gending ada tulis apa, Dik? Oh, untung tuh sing. Ah, sing kena ban orang apa, menapu orang aja. Ya. Paman duluan, Paman, mengenai, Paman. Yang bisa ikis-ikis. Ah, ikis-ikis sih, ini kerasan deh. Ayo coba. Musik. Uli gending kal orakan, kal orakan. Bali pekojolan, pekojolan beli tinggi. Jani ngené tuah ila ané katuju. Beli mula liu buangan. Uli nobo, uli arta beli buangan. Nanging kaatokan, uli tresna minab beli lakar lebihan. Kano beli suba marasa, ila majagét mula kata sayangan. Ngoda adi, ada adi sumandang saya. Dadi rasa. Ngeles baju, ngeles celana, ngelesin baju natuné. Sombong apa, Ci? Apa sombong dia apa ramé? Nek ngelesé besok, ludut aja sih. Ujang sombong apa, Ci? Mendingan ngeles baju, ngeles baju, ngeles kamar, ngeles celana ngadé, nyak, Ci, cang, nyak. Aduh. Mencet otak ki ngeres kan, nak ngeles baju, ngeles anu kan nak manus. Anak eh, nak magending nih, nak magending. Anak ini. Tadi ras ngeles baju, ngeles kamar, narikin baju adiné beli. Sing nyangka. Kamu orang nyapa, dengar-dengar. Ulang, ulang. Ngoda adi, ada adi sumandang saya, beli canda angen kurangan. Dadi ras, manting baju, manting salon, narikin baju adiné. Beli. Ngoda adi, ada adi sumandang saya, beli jaga angon kurangan. Kadi rasa gaé dapur, gaé sumur, apa buin dadi kasur. Urusan dapur. Apa buin urusan sumur? Nyongtong sumur, di kasur beli paling manyur. Ai, kalau di desa-desa sih nomor satu. Jangan tak opi. Sing ada dulu. Ah, seandainya paksa diperkosa tuh. Congcong di sumur, ai. Nek, nek, nek. Takon yang ngelang sumur, eh. Kita nyongcong. Nah, kunciné. Niaga. Aduh, nah, yang niaga. Kena dia, ya. Isin aja jangan. Isin aja tadi nih. Ah. Ya, aja tadi nih. Nih. Ya. Sik, Bang. Nang ore nanti gelah. Cek, cek. Lek, baju gelah. Cek, cek, tuh. Nih. Cek. Niki, cek. Niki, cek. Niki, nyonya. Eh, sising sang ngelaku mulu nika. Ini, Bang. Sempat. Masa di ajeng ida dané ci bani melecehkan seorang wanita? Oh, melecehkan itu. Oh, nak wanita to patut kena yuk yang mindan mengandung jadi seorang ibu. Tadi seorang ibu. Ibu. Aduh, artinya apa? Aduh, IBU. I, insan. B, budi. U, utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka, wahai engkau seorang ibu patut dihormati. Masa kéné né? Ibu, Sing apa kamu sing, Man? Tidak, Paman, ya. Di mana lagi bisa jongkok-jongkok sama sepuk gitu. Udut-udut di kemu aja lah. Eh, ati mesti gitu, Bang, pada ngusut. Saya nggak mau. Tak pernah tuh sebenarnya aku nih orang kayak Paman Udut. Bukan pernah tuh. Coba amin kau, yuk. Jadi penting kalau ngorin. Kayak ada sudah minum bener. Nah, tuh ikan. Cek minumnya. Cek. Nyonya. Wadeng, wadeng. Kijang, kijang orang paling bisa. Waduh, Gusti Ayu, nyonya mana dah? Coba nyonya tapi. Kalau udah nyonya berarti. Kalau mau saya ngaji gitu sebenarnya. Kijang tahu kali ini ngepu kalau mau coba dewa. Suruh sono yang ngatur dan engkel. Kalau kan dia ada tuh jenis. Itu nyari beli nak ngorin tuh, Bang Tawang Aji. Gitu. Nggih, Bli Agung, nggih. Tadi, apa awinan beli? Terus parekannya, nangkilin di dewa, ada di orang beli kan. Napi nika, Bli Agung? Jadi itu nganten. Nganten? Oh. Iya, Mas, saya dah nganten nih. Nganten tuh. Man beli, Bang. Online. Online. Berdua. Ah, ini nak kekengken nih, nah. Aduh, ini yang ini 11, ini kawan 12. Ini macam nganten, karena tunggu tenaga, mau nganten, goreng. Oh, gitu. Dari nangan umur derah. Nganten. Oh, aja, nanti malu ingat. Tugasnya di ada i Paman Lur, tangkil main. Ada aturnya dengan beli. Tapi aturnya Paman Lur, sing aturnya. Adi jadi, Bang Presiden, kudu ke keraka patihan ada raja. Paman, Paman, oh, lah, kaya lagi jalan, sudah nah. Ayo, yang ada. Yong. Kéné yang itu yang pangkan kénten, kawin suntikan, yuk. Enam suntik. Nggih, yéning sapunika atur beliné. Titiang jagi mrika lunga ka Naraka Raja. Kekalih calon jurang. Aduh, kena makan bisa. Nah, itu tahu tadi di dalam. Oh, Bapak, Paman Lur. Ya. Lagi dengan beda. Oke. Terus? Yang mandi ya, tuh. Man, yang I Déwa suba kemu ka Karang Kabupaten. Ai, Déwa. Aduh, ya, Ari. Ari, Ari, Ari. Ari, Déwa. Patuh, patuh. Oh, patuh. Lén bahasa di puri Déwa, tuh. Jadi ke puri berarti ini nggak campur. Suba kemu Karang Kabupaten, jadi lah, nangkep. Apa lagi apa? Udah kan bungut ini. Oh, baju wangi kali cewek. Aduh, stres dah, jangan dong. Lah, Paman. Janu. Jadi sebutmu. Jani, kena kan saya kalah. Lah, masa lu paling kalah lu? Ayo, pelungguh Cokor Déwa. Ini ajak kau berangkat. Ngalih jalan berangkat lu. Melalui melancaran. Au. Adalah calon tetagon. Au. Iring. Terus. Tahu teman jalan. Terus.